الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan sing kami ang kami Islam, alhamdulillah, murah-murahan yang kamu imaalok kamu a waktu ini. Sarta di matungay sabin waktu palsukuhan siguro na mulia a waktu ini kumanap na isab siya kato tanyo pangadjian amoy in bakas lauta limabay insyaallah nakanapan niya na isab kato tanyo sarta pagpatumtog kato tanyo katan sing kahalan sim mga kasahabatan sarta na si Rasul sallallahu alaihi wasallam hawaktu sing jaman timag na pag-akama insyaallah subhanahu wa ta'ala abi hayaon waktu di na ako magpalukay tukbal kung muro na ito kalasahan wairun na dokain din kan Sheikh Jomar Naing pal itafadal Sheikh ito maskur. Alhamdulillah Rabbil Alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده اللهم صل وسلم على هذا النبي وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puas na puji bansanglit tupot pa Allah subhanahu wa ta'ala. Yari nisab kita hawak tu amain kistahunta in kabuhi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hasupaya in pag-iman ta kaniya iban pangahagad ta kaniya iban sin uno-una parkala amin own parsugpatan niya hagama magkukusog siya iwan in pag-ibadat ta pa Allah subhanahu wa ta'ala magsusung siya insyaallah subhanahu wa ta'ala. Sambil berasin kaya kisah ta amin waktu 5 bay pag Islam sin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an iwan sin Hamza amaon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dara sinasabot taki musug na in kasahabatan kiridaan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sambil biya mga paniksay kanila, pamuhinga kanila, paminsana kanila kimuku na. Sambil in mga sila Quraysh masi-masi naman amoy nagpipikilan mangbiya din sa dyan pagdakwa pagpasud atau akan pagsud sin mga silabang sa Quraysh paaga may Islam amuin kumo siya bangon sa marapat amuin wayron na makasud paaga may Islam minsan hambuok din habang sa nila. Sambil nagpaawon kisah sin Ibnu Ishaq rahimahullah in kiyaon ang law niya Hayut bin Rabi'a in siya inihambok rin ang mga nakura sinbang sa Quraysh namisara siya hambok kadlaw in siya haunahan sin mga sila Quraysh ibanin Rasul sallallahu alaihi wasallam naglilingkod ha Masjidil Haram ha Ka'ba inagi niya ma'syara Quraysh inagihi Utbah bin Rabi'ah ya kamulaw niya mga Quraysh ala akumu ila Muhammad uno di ka ako tumindog usmad to ako kan Muhammad faukallimuhu dahon ko siya magbisara wa urid alayhi umuran la'allahu yakbal ba'daha iwan operan ko siya sin mga pakaradyaan baitaan ko siya sin mga pakaradyaan ada kalatay maun niya fanu'tihi ayyuha sya'a idil na to kaniya ununoy kabayaan niya
wa yakuffu anna bang nato marihil na kaniya inuno kabayaan niya na humundong na siya kato. Wadhalika hina aslama Hamza radiyallahu an, nakapamung hi Utbah bin Rabi'a puas na sin pagka-Islam pagsud sin Hamza haaga ma Islam. Waraw ashabu Muhammadin ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yakthuruna wa yazidun. Sa kita sin mga silabang sa Quraysh in panaiban si Rasul sallallahu alaihi wasallam in kasahabatan magtataod, magsusung, magdurugang insimud paagama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalu bala, inagisin mga silabang sa Quraysh, hoon kadto nakaw daan na siya magbisara. Ya Abal Walid, kum ilayhi fakallimhu. Faqala ilayhi Utbah, inagi kanya hi Utbah sambil limingkod na siya madto pa Rasul sallallahu alaihi wasallam, para iksin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya ibna akhi, ya kau anak sintay manghud ko, innaka minna haythu qad alimta minas suttah fil ashira. Unal to dini kau yaun keingatan mo aun biya darajat mo, matasin darajat mo ha pamilya na mo, ha pamilya na to. Wal makan fin nasab, iban aun kau tampat mangmakato ini honorable kau ha ini ha panubo mo, aun kau panubo. Wa innaka qad ataita qaumaka bi amrin azim farraqta bihi jama'atahum. Munal to din ikaw yan aun diara mo piaratong mo kauman mo parkala dakula. Farraqta bihi jama'atahum, si parit mo napulak kanat in laulasya mo, napulak kanat in bangsa Quraysh. Wasafahta bihi ahlamahum, iban ngianan mo awam biya mga kato way mo piyagkadatan in biya mga kamaasan nila. Wa'ibta bihi alihatahum madinahum, iban dilan mo kaaiban in katuhan-tuhanan in barhala nila, iban sin agama nila. Wa kafarta bihi ma madha min abaihim, iban kiufur mo in uno-uno na biya mga kabyaksahan sin kaamaasan nila. Fasma minni u'rid alayka umuran, dungog kau kako o ni-offer ko kayo mo mga pakaradyaan. Tanzur fiha aturata li amarayaw la'allaka takbal minha ba'daha. Ada kalaon din ha mga pakaradyaan yung taymaon mo. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, inagi kanya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kul ya Abal Walid asma. Pamungan niya, ama hi Walid, dumungog ako. Qala ya ibna akhi, inagi hi Utbah, ya kau anak sintay manghud ko, in kunta innama turidu bima ji'ta bihi min hadzal amr malan jama'na laka min amwalina hatta takuna aktharuna malan. Ya kalau nya tay manghud, anak sintay manghud ko, bangamun bi mga diara mo yaun, amin pianawag-tawag mo yaun, bating kabayaan mo pangarta, punon na mo kay mingkatan sin pangarta na mo, sambil in kaaunan mo, ikaw na in sa taod-taod pinakadayahan, mataod din pangarta din kamo. Wa in kunta turidu bi syarfan sawadnaka alayna, banging kabayaan mo ba't may nang kau honorable, ini matasin pangatod na mo kay mo, na hinangon na mo ko boss. Hatta la nakta amran dunak, sambilo niya, di kami amuin dumihil decision sa hingga suway ka desisyonan mo. Wa in kunta turidu bi mulkan malaknaka alayna, banging kabayaan mo ba't pag nakura, na hinangon na mo kau nakura na mo. Wa in kana hadha alladhi ya'tika ra'iyan tarahu la tastati' raddahu an nafsika talabna laka at-tib. Bangin biya mga ini ingkakahinang mo yaun, bat in yan sakit hinang-hinang
atau kan sakit amuin biya mga kakulang pamikil, la tastati raddahu an nafsik, amuin di mo kakausan, di mo kapagangan, o nang hinang-hinang kay mo, atau kan o nagsir kay mo, talab na lakatib, mga ini lumawag kami kay mo, amuin mapanday, maingat, mangungubat, wabadzalna fihi amwalana, iban ini hidihil namo katan in pangarta namo hasupaya sa jay nikaw kaulian. Amo ito nagihiut ba? Sambil dimungugin Rasul sallallahu alaihi wasallam, sambil naubos na nagbisara hiut ba? Inagi kanya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, awaqad faradta ya Abal Walid? Uno, naubos na ko nagbisara ama Walid? Kala naam. Inagi hiut ba huon? Sambil inagi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, fasma' minni, dungog kaul isablong niya din ka ako. Qala af'al, inagi hiyot ba huon, dumungog ako. Faqala bismillahirrahmanirrahim. Inagi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bismillahirrahmanirrahim, hamim, tanzilun minarrahmanirrahim. Kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan Arabiyyan liqaumin ya'lamun. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في يكنة مما تدعونا إليه. Biasa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in surah panagnan surah sin fussilat, sambil hay kalima ayat sin fussilat, thumma mada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiha yaqra'u alaihi, continue sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in pagbasa, sambil diungog sin Utba sarta hiutba yon way siya naghiwuk-hiwuk, kimonsentrate siya dimungog. Wa alqa yadayhi khalfa dhahrihi mu'tamidan alayhima, piarayaw sin ini Utba in paglingkod niya karna amuin dumungog tud siya marayaw. Si masandig-sandig siya hadwa-lima niya. Ubos thumma intaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila sajada minha fasajad, sambil dimatong in Rasul sallallahu alaihi wasallam haayat nabasa niya undun alamat amuin sumujud, si mujud in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala qad sami'ta ya Abal Walid, inagi si Rasul sallallahu alaihi wasallam diungog munalon niya, hindi ang mga biyasa ko ya Abal Walid, ya ko amahi Walid. Fa anta wa dhak, ikaw nalon yin bahala, amin manali sindiungog mo, ikaw na hindi ang mga baya-baya mo na bang unuin decision mo hadiungog mo yadto. Faqala Utba ila ashabihi, faqama Utba ila ashabi, timindog Utba miyad na siya pa mga panaiban niya, amuin piya mairan niya kaina. Faqala ba'dum li ba'd, kita siya wehan, sambilin agi sin panaiban hi Utba, nuhlifu billah qad ja'akum Abul Walid bighairil wajhi alladhi dhahaba bih. Inagi nila naalaw niya wehan sapahan namo pa Allahu Ta'ala, dimatong lo niya marikan niyo, dumatong marikan niyo Abul Walid, bukon na lo niya pamayhuan niya, biyasin pamayhuan niya kaina amin kaig niya di ringkato. Sambil falamma jalasa ilayhim, hawak to amin hatatkala limingkod man biyan ni Utba, ma wara'aka ya Abul Walid, inagisin mga panayban niya, uno talong niya inji matukay mo ya Abul Walid. Qala warai anni sami'tu qawlan wallah, inagi niya inakulon niya inji matukaku nakadungog akulon niya bisara, wallahi ma sami'tu mislahu qat, in bisara yatulon niya way pa ako nakarungog bisara yasin bisara yadto. Wallahi ma huwa bisya'ar, wallahi lo niya tubukon shi'r bisyir, bukun niya tulon niya shi'r, amin biya mga maingat kaptangan sin mga sila, maingat magbisara. Wala bisihir, bukun na isab inyat to biya mga diungog ko to sihir, kaptangan sin magsisihir. Wala bil kahana, bukun na isab kaptangan sin mga sila ini mangingita-ngita. Ya ma'syara Quraish, ya kamu mga bangsa Quraish, ati'uni waj'aluha bi, pagtaat kamo ka ako, iban agaran niyo in biya mga bisaraku.
وخلوا بين هذا الرجل وخلوا بين هذا الرجل وبين ما هو فيه فاعتزلوه. Pasari nyo na inusog yaon ati niya Muhammad sallallahu alaihi wasallam iban sinbi ang mga hantara amin pagdakwa niya yaon. Fa'taziluhu, iban layuin nyo na siya. Fa wallahi la yakunanna liqawlihi alladhi sami'tu minhu naba'un 'azim. Siapahan niya pa Allah Ta'ala, Utbah, bunal tulong niya, bukunin kiyaw ng sinkabtangan niya yaon. Amin diyong kuren ka niya buat malain kan inyan, suy-suy dakula. Bisara dakula. Fa in tusibhu al-Arab, faqad kafaytumuhu bi ghairikum. Bang siya mapuhi nga, sin Arab, dugaing din ka niyo na nakahundong na siya atau akan nakarelax na kamu, wayron na susan niyo, napuhinga na siya. Di na kamu mamroblema. Wa in yadhar alal Arab, famulkuhu mulkukum. Bang siya, amin may nang nakura, mang daog kumusog siya, na in pag nakura niya, pag nakura niyura. Wa izzuhu izzukum, in kusog niya, kusog niyura. Wa kuntum as'adan nas bihi, iwan bang siya na nang nanakura, iwan kimusog na siya, na inkiaunan niyo kamu na insakug kung manu siya para kaniya. Qalu saharaka wallah, inagisin pa na iwan Utbah, kaya sihiran, kiugdan kau sin sihir, ya Abal Walid, bilisanihi, kaya sihiran kau sin dila niya. Qala hadha ra'i fihi, ini an hapangatud ko, ametin hapanali ko, hapamikil ko. Fasna'u ma badalakum, hinangan niyo, unuunin dia mga hapangatud niyo hikarayaw kaniyo. Hadugayng riwayat, anna Utbah, bunato di Utbah, nakadungog siya, dimatong siya para Rasul sallallahu alaihi wasallam, sambil miabot, hakabtangan, amin diungog niya kabtangan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amin biasa niya ayat, فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنْذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ. Nabang kamu tumaykod, di tumayma, sin panawag-tawag, di tumayma, panawag-tawag sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, faqul anzartukum. Pamungan kanila ya Muhammad, anzartukum, warningan tanakamu asal, piapanib tanakamu asal. Sa'ikata mithla sa'ikati Adi wa Thamud. Bang di kamu humundong, masi-masi in panay ko rin yung hapanawag-tawag sin Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tanto to dumatungday kanyo in kabinsanaan sa'ika abya sin kabinsanaan piaratong sin Allahu Ta'ala hakaw man sin Ad iwan kaw man sin Thamud. Timindog biyan Utbah, nagusos siya timindog sarta na mimidpid, fawada ayadahu biyutang niya in lima niya pasimud sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, iyon pagbaita niya, unshidukallah warrahim. Lalu niya bang makato, please, bang manjari tudlo niya kay mo, ini hundong inalaw niya, in pagbasa mo sin ayat. Wadhalika makhafata anya ka an nadhir. Hinangit to sin Utbah, mabuka siya dakala, biya mga amin promise, atau akan ini pag-warning sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kanila, amin kabinsanan dumatong kanila. Waqama ilaihi, sambil miyadto na siya pa mga panaiban niya, biyayta niya na biyasin kya suy-suy takay na. Inya to haduwaing riwayat, ini amo yato yung biya mga jimato. Naus man, in pakaradyaan yato, wayroon da sila himundong. Iwanin angan-angan nila, dakala, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, biya, bukon clear kanila, inja jawaban sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabab niya sasadya si ayat. Sambil nagmeeting na isab sila magbalik. Napun nagmeeting. In pagmeeting nila ni Jimatu, doon daharaig sin Kaaba. Pagpuasa jamin timugum in suga. Wa arsalu ilan nabi sallallahu alaihi wasallam yad'unahu. Nagpara sila messenger, amin magmanoy suwi, madto kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin imimbite kaniya.
falamma jaa aradu alayhi nafsal mutalab allati aradaha Utbah. Pagdatong bihan sin Muhammad sallallahu alaihi wasallam matupa amin papagtag ini tipon-tipunan nila yoper nila na isab biya sin yoper kaniya Utbah sambil dimampal kanila sin in Rasul sallallahu alaihi wasallam innama huwa rasul in siya di mabaya pangarta di mabaya pagnakura di mabaya uno-uno na perkala dunia ini buat malingkan in Rasul sallallahu alaihi wasallam in siya Rasul piara sin Allah Ta'ala magpasampay sin disala sin Tuhan niya. Faqala sallallahu alaihi wasallam ma bi ma taqulun. Di ko matay ma amin nyo per nyo kaku yan. Ma ji'tukum bima ji'tukum bihi atlubu amwalakum. Di ko matay ma amin biya mga i-offer nyo kaku yaun bukuning kabayaan ko kanyo, pangarta niyo. Wala asyarafikum. Bukuning kabayaan ka supaya sa dyan ako amin ang katun niyo, pagkadatan niyo, inangon niyo na kura. Wala almulka alaykum. Bukuning kabayaan ko kanyo, pag nakura. Walakin Allah ba'athani ilaykum rasulan. Sumagawain ako, piyarakan niyo sin Allah Ta'ala Rasul. Magpasampay sin agama. Wa anzala alayya kitaban. Iman piyaturunan ako. Piyarahan ako sin Allah Ta'ala kitab, amuning Quran. Wa amarani an akuna lakum bashiran wa nadhira. Iban diak ni ako. Ini maundun kaniyo. Ini magpakug kuyag apagtaat kako. Iban pagtaat pa Allah Ta'ala. Iban magpakug pagkuyag hapakarajaan sin sulga. Kanikmat-nikmatan sin Allah Ta'ala lam sin sulga. Iban magpaalib kanyo din hakakay ng syirik. Iban uno-uno na maasiyat, amo may nang sawab hikasud niyo panarka. Pabalagtukum risalati Rabbi, iban piyasampay ko kanyo ini sulat sin Tuhan ko. Hati niya amuin agama. Amanat sin Allah Ta'ala kaniya. Wa nasahtu lakum iban, nagnasihat na ako kanyo, niyasihatan tanakamu, advicean tanakamu. Fa in taqbalu minni ma ji'tukum bi fa huwa hafdhukum fid dunya wal akhirah. Bang nyo tiyay main panawag-tawag ko yaon inian mahinang niyo amuin paruntungan makakakamurun paruntungan hadun niya iban haadlaw mahuli wa in taruddu alayya asbir li amrillah bang isabdi niyo tay maun na magsabar ako hapakarajaan sin Allahu Ta'ala hatta yahkumullahu bayni wa bainakum sahingga nasa jamawut in waktu amuin hukumun ako hukumun kita niyo sin Allahu Ta'ala hantara niyo iban hantara ako iban sin hantara niyo. Biadto in piangayo sambil in piangayo nila na isab patalabu minhu ayat tanda na isab. Nangayo na isab sila request tanda. Dil kaw yung Muhammad tanda. Anyas ala rabbaw an yasira anhum aljibal. Piangayo nila amin bud manaw harap matukan nila. Papanawnin bud. Wa yabsutu lahumul bilad. Iba namin padayahun amuin patawron ni jiki hula yaun. Wa ifajir fiyal anhar. Iban nangayon ni sab silamin paaunon amuin aun mustaq. Den doon amuin sapa. Aun mustaq den doon sapa. Amin mag-anod. Wa yuhyi lahum al-mauta hatta yusaddiquhu. Iban nag-request isab silamin pabuhiun intao miya matay na. Hasupaya sa dyan sila kumahagad kanya, kumahagad kan Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faajabahum binafsi ma taqaddam. Injawab niya biarasin ka inaku ini Rasul, biarasin Allah Ta'ala, piaturunan niya ako kitab, piasampay ko in amanat, amin agama, amin kabayan sin Allah Ta'ala, bang nyo tay maun inian paruntungan nyo hadun niya dagpak padlo mahuli. Bang isab din nyo tayo maun na tumagad na sadya ko pakarajaan sin Allah Ta'ala sambil amin hukumun kita niyo haantara ako iban hantara niyo sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil wa yaj'al lahu jannatin fatalabu minhu an yas'al rabbahu an yab'atha lahu malakan yusaddiquhu. Nangayon isab sila malaikat. Amin parahi kita lo niya malaikat. Pangayo ko patuhan mo. Amin magparamari malaikat. Hasupaya amin ini kumahagad kami
malaikat yusaddikuhu. Amoy nimian kay min malaikat yaun bunasa ni Muhammad yan. Insiyahin Rasul. Din Allah Ta'ala. Wa yaj'al lahu jannat. Iban, ini nangayon isab sila. Amoy dirilan sila amoy biya mga garden. Amoy, unit pagtagkan yan, pag-umahan. Wa kunuzan. Iban mga pangalta. Kayamanan. Wa kusuran. Amoy biya mga palasyo, building, maamu-amu yaon. Amoy tin mga piyangay nila. Min dhahab. In palasyo piyangay nila. Hinangon din habulawan. Iban silver, fidda. Faajabahum binapsil jawab. Amratin jawab niya. Inakuin ni Rasul. Biara singkain na nasabutta. Patalabu minul adhab. Sambil piyangay nila na isab siksa. Din Allah Ta'ala. An yaskuta alayhim kaspan minas sama. Mangayo sila laho. Mangayo sila amuin lumaho. Bang subama na adlaw ini katabunan insuga sinbulan bangdum katabunan indum sinsuga. Pakala dhalika ilallah in parkala yan depende na Allah Ta'ala. Bang kabayaan niya jumatu, bang di niya kabayaan di jumatu. Faraddu alaihi thumma haddaduhu wa inila tiyaima. In panawag-tawag sin Rasul sallallahu alaihi wasallam thumma haddaduhu ang panilabi ang mga biyuga biyan. Biyuga nila Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faraja'a kaiban hazinan. Nagbalik in Rasul sallallahu alaihi wasallam yun pabay niya. In siya nasususa. Bihadto ini pangaging hinang sinkauman niya kaniya. Amin way tiyayma in panawag-tawag niya in siya nasusa. Lamman sarafa Rasul sallallahu alaihi wasallam kabu Abu Jahal. Kala Abu Jahal. Fi kibriyaihi man pagtakabbul niya. Namisarahi Abu Jahal, iwan sin pagtakabbul niya, ya ma'syara Quraish, ya kamulo niya mga Quraish, inna Muhammadan kad aba illa matarawna min aibi dinina. Bunatulo niya Muhammad, di mabaya sin iyo pertakan niya, buat malainkan, amuin kabayaan niya, amuin ini dilan, kaaiban in agamata. Iban pamungmungan bukun marayaw in kaamaasan sin kita. Iban nganan kita awam. Iban pamungmungan in barhala sin kita. Wa inni uahidullaha inakulun niya jumanja ko pa Allah Ta'ala lajlisan na lahu bihajarin mautiku hamlahu. Batu ako lumingkod haraig niya long niya duma ako batu amoin ganta kagausan ko dahon niya. Fa idha sajada fi salatihi bang siyalong na biyan sumujud na long niya sambayang niya Fadaktu bihi ra'sahu. Bagbahon ko niya sin ini batu ini. Fa aslimuni inda dhalik awimna'uni. Unulo niya kawayan, duwaro niya pagpian niyo. Ha? Amuin bangko siya mabuno, isurrender niyo ako kanila, ataw akan law niya biyan, langon niyo ako amin bunuon siya. Falyasna ba'da dhalika banu Abdi Manaf ma badalahum. Pagpuasin amuin mapuhi nga ako na Muhammad na hinangon na sin panubo. Amuin panubo Abdi Manaf ununing kabayan nila hinangon. Hapangatod nila amin marayaw hinangon. Qalu wallah inagisin mga tao amin nakarungog kan Abu Jahal. Long niya wallahi la nusallimuka li shay'in abadan. Di na mo kau hisurrender. Di na mo kau pasaran. Hasiw-siw na. Salama-lama. At mga kato, hinanganay kabayaan mo ya Abu Jahal, in kami niyari kami hataikod mo, protektahan na mo kau. Famdi lima turid, hinanganain uno-unon kabayaan mo, kan Muhammad, hati niya po hinga na bunuan na bang kumabaya, na in kami niyari hataikod mo, amin sadya tumabangkay mo. Sambil, miyabot manin may naat, miyad to na Abu Jahal, nagdara na siya sin bato, biya sin biyayta niya, limingkod na siya dito, hamuin, kaingatan niya tampat pagsasambayangan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wagada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di matong nato din biya mga waktu mahapon, waktu juhur. Di matongin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kama kana yagdu, biyasin biya mga pagkabiyaksan, pagkadto niya pa Masjidil Haram. Ampa sa timindog si mambayang. Wakad gadat Quraishin fajalasu fi andiyatihim. Yantadhiruna ma Abu Jahal fa'ilun. Di matong naisabin mga amuin bangsa Quraish, amuin narasin Abu Jahal ini nag-story biasing kahapon nito. Nito sila yan
timutunggo atau kan timatagad bangun uta inangon ni Abu Jahal bangun na kahinangon niya biasin kiyawaita niya biasin pagkahapon niyaon falamma sajada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hawak tuman si mujud na in Rasul sallallahu alaihi wasallam dia na Abu Jahal amin biya batu itu sambil dimatung man siya masuk man siya hatta idza dana minhu raja munhaziman muntaki'an launahu doon naman siya masuk na siya para Rasul sallallahu alaihi wasallam di siya makakaus amin dumagpagtod madto paraig sin Rasul sallallahu alaihi wasallam makatras siya sambil namumutian nain pais niya muntakian launahu bang makaturi amin bang masyamal namuksi unutan namuksi yun amin di mo kainin dagus niya tanda sin buka di mo kainin color niya maruban halom siya buka kadia bisat yadahu ala hajrihi bang makatumin namandud in lima niya sin pagdahan sin batu yaun namanud sambil kya bugit niya in batu amin diara niya yaun wa qamat ilaihi rijalu quraishin timindog magtuin mga tao Quraish miyadto kaniya faqalu lahu ma laka ya abal hakam inagi kaniya sin mga pagkain na Quraish amoy sulang sa hapanawag tawag sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kunun jima tukay mo ya abal hakam inagi niya bihan laung niya kumtu ilaihi liaf'ala bihi ma qultu lakumul bariha timindog ako laun niya di ako na inbato asupaya hibayta amoy hinangon ko amin biasin keway tao kanyo kahapon kabi falamma danawtu minhu hawak tuman amin masok na ako kaniya aradali dunahu fahlun minal ibil onlo niya kita ko taga na sa jagi mo alaw niya nagpakita ka ako alaw niya fahlun minal ibil toro din haunta toro in toro ni pagkabiaksan sa kambing yun bang toro makabuka di mo masok maisog la wallah ma ra'aytu mithla hamatihi wa ako nakakita biasin biya mga isog sin toro yaon isog niya bungis niya wala mithla kasratihi wa ako lang nakakita biasin biya mga lago niya ha wala anyabihi alfahalkat wa ako nakakita biya to dagbus law niya amin toro unta fahamma bi an yakulani sambil niya in unta yaun unta toro yaun long niya namuin biya mga bang niya kitaon sungsung niya nakulong niya kaunun sungsung niya naku kaunun sambil kaya riwayat Ibnu Ishaq fadhakara li anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siabut sin Rasul sallallahu alaihi wasallam dhalika Jibril alaihi salam in biya nagpakita kan Abul Hakam yadto kan Abu Lahab yadto ini siya na hi Jibril alayhi salam bangsa jalong niya simo hi Abu Jahal tartanto na sa jalong niya nabinsa na siya ini binsa na siya sin Jibril alayhi salam amoy tintanda ini pagprotect sin Jibril alayhi salam pa Muhammad Rasul sin kita sallallahu alaihi wasallam kaya na po sa topic ta waktu ini insyaallah subhanahu wa ta'ala ini na failure man hindi mga negotiation sin mga sila ini bangsa Quraysh amin sumulang tud nano kasi di mawaya tumay mahapanawag tawag sin Rasul sallallahu alaihi wasallam biara sin bihaon amin mataod pa din ha mga bangsa sibura tausog iyakan atau akan siamal amin di mawaya tumay mahapanawag tawag amin maghambok hasunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amin mahambuk amin di huminang sin syirik di huminang sin kakahinang bid'ah mataod pa di mawaya mataod penti mo kasin unya biato re sa hawak to sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na fail in biya mga plano hi Abu Jahal way kimugdan in plano hi Abu Jahal sa lam yakunu yajzamuna anna an-nabiyya ala batil bukunin pangatod nila in Muhammad sallallahu alaihi wasallam in siya batal bukunin pangatod nila in Rasul sallallahu alaihi wasallam in agama Islam in ito batal bukun biat turesab in biya mga simusulang pa mga kaulamaan amin niya magad
pasunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bukon yanin pangatod nila batin sila yaon way kimugdan batal intanda niya umianda sila pasuran niyo sila mang sila manawag-tawag pasuran niyo mari tay maunta ayaw sa biha ini biya to yung mga inidawa nila manjari resab long niya sila yan okay resab amura kumalong niya yato na isa amura kuman na sila yan makusog magpamida imbiyanin sila makusog magpanirik. Sila yan mamugtoy sin kasilasa. Inain sila yan mamulak kanat sin paglawla siya, mamugtoy sin pagkasilasa. Uno-uno parison dugay den hadto sa in mga amoin Quraysh dia dakwahan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam lawla siya niya la fi syakkim minhu murib. Sila on sa jabi mga pagduarwa halom sin pangatayan nila. Amatin beta sin Allah Ta'ala syak. Pagduarwa pagduarwa nila hangkan way sila timayma hapanawag-tawag sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sambil pag-asalon niya di na makawa perkala agama ini. Biya mga matuwas lo niya Rasul sallallahu alaihi wasallam, matuwas lo niya Muhammad yan sa dahon ta mag-negotiate ha perkala isab sin agama habihaon. Sambil diyan nila magbakwihan, biyak nila sa abuin Rasul sallallahu alaihi wasallam nagtatawap ha Ka'bah. Kaya riwayat Ibnu Ishaq hasanad niya sa abu nagtatawap in Rasul sallallahu alaihi wasallam ha Ka'bah. Yagbak niya hi Aswad bin Muttalib anak Asad bin Abdul Uzza ibani Walid ibn al-Mughirah ibani Umayyah bin Khalaf ibani As ibn Wa'il as-Sahmi wa kanu dhawi asnan fi qaumi min sila ini nakura hakauman nila faqalu ya Muhammad launya halumma takad na kau launya relax kau fal na'bud ma ta'budu manumba kami makibadat kami sumbahon namo insiyo sumba mo wa ta'bud ma na'bud iban sumbaha inuno na siyo sumba namo fanashtarik nahnu wa anta fil amar nalaw niya ha biad to kahalan nagsibu na nagpartner na kita pag-ibadat nagsibu na yung pag-ibadat ta ubos fa in kana alladhi ta'bud khairan mimma na'bud bangin piyag tag-ipunan mo yaon siyo sumba mo yaon marayaw din na piyag tag-ipunan na mo nalaw niya kad akhadna bihadzina minhu tartan tulaw niya nakakawa na kami paruntungan at niya nakakawa disab kami karayawan sawab sin insium ba mo yaon marayaw wa in kana ma na'bud khairan mimma ta'bud kunta kad akhadta bihadzika minhu bang isalo niya insiyo sumba na mo yaon laon nila but aon karayawan na nakakawa na kau karayawan sabab sin pagsumba mo amuin aon makawa mo karayawan doon na ini kau lapay ra kau doon makakawa disab ko karayawan piaturunan timuron amuin ayat memorize ta sing kita katan amunain ayat atau kan suratul kafirun kafirun fa anzalallahu qul ya ayyuhal kafirun pamungan ya Muhammad pamanga sila kafir yaon sulang di magkahagad yaon oy pamarat saya nila la a'budu ma ta'budun di ako magtagipon sumumba hasiu sumba niyo wala antum abiduna ma a'bud ibaning kamu di kamu sumumba ha siu sumba ko wala antum abiduna ma'abud wala ana abidum ma'abadtum ibanin ako di ray sa ako magtag-ipon sumumba siu sumba niyo in last niya lakum dinukum waliyadin iban lakum kaniyo na dinukum in agama niyo lakum dinukum waliyadin iban kako na inagama ko at inya agama niyo di man jari magsud inagama ko agama ko inagama niyo di ka man jari paghambo kunten agama biasin bihawon yan on di sa agama kyo convert inambuk pambuk pagyanon biya mga silsila katukaton na inya tubang tabandingon ipa-compare ta pagdawa sin Rasul inya tuay kimugdan sabab di man jari hambo kun inagama Christian matu pa agama pa Muslim pa agama Islam di man jari minsan uno pa inginisan sin agama yaon hipahambok mo pa agama Islam
di tud siya manjari salama-lama maabot na sadyay nadlaw kiyama na mga timanghud ko amin niya magad pa mga sila na on pay sa bakto da kala inwajib kaniyo hanggat ustawiya yaon bukon biya mga pamababa na subay nakamutas habian kahantang pamahamsin pag-agama sabab nakagwa na kamo din na sunna ini agama sunna sin Rasul alaihi salatu wassalam. Sambil kiyabaita Abad bin Humaid Iban sindugain kaniya din kan Ibni Abbas anna Quraisyan qalat inagisin Quraish law istalamta alihatana la'abadna ilahak. Amo ito piyang kayo nila. Bang sadya law niya bat kiaputan mo sadya inbi ang mga ini barhala na mo natartan tulo niya magtagipon na kami atuhan mo. Ha? Kaputan mo sadya. Kaputan mo sadya biya mga barhala na mo yaon. Bang mga katuhimas-himasun mo sadya, sapu-sapuhon mo sadya na magtagipon na kami ha, Tuhan mo. Sumumba na kami, patuhan mo. Law niya mo ito yung piyaturun kulya yuhal kafirun. Sambil kebaita sabi Ibnu Jarir, iwan duwaing din kaniya, inagisin Quraish, magtakipon ka hatuhan na mo hangka tahon, sumumba ka hatuhan na mo, habarhala na mo hangka tahon, sumumbay sa kami patuhan mo hangka tahon. Awit niya offer nila. Inagihi Ibnu Jarir, iban duwaing din kaniya. Piyaturunan timuruni sa yun ayat sinallahu ta'ala kul afa ghairallahi ta'muruni uno dugain din ha Allah ta'ala daakon nyo kako amin pagtagipunan ko sumbahon ko amin daak nyo kako amin kawayan nyo sumbahon ko abudu aywal jahilun o kamu mga tao awam inya tu tanda wayray sab initay masin Rasul sallallahu alaihi wasallam biya tu kahantang offer aywa sambil di da biya tuning kahalan niya di ra malosop in biya mga sila musyrik hatayim sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sambil inagi nila iti bi Qur'anin gairi hadha aw baddilhu di na sadya ko Qur'an duwain Qur'an puasin na Qur'an yan puasin na mo yun biya mga amin piyaturun kayo mo yaon pindahin na sadya magad na kami kayo mo aw baddilhu ataw kan pindahi biya mga pinawag-tawag mo yan, at tawakan ni Quran, piya turun kayo mapindahin na sadya, magad na kami. Na, biyog to dito sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ini biulansangan siya sin Allah ta'ala, piya turunan siya ayat, Kul ma yakunu li an ubaddilahu min tulqai nafsi. Pamungan kanila ya Muhammad, amoy nag-offer kay mo yaon. Amoy mga kafir yaon. Ma yakunu li, Di tud maon kako, di ko mahinang. Amoin gantian ko. Ini pangganti ko, ha Quran amoin piyaturong kako, sinallahu ta'ala, amoin kiyawa ko sa jadin hagin hawabaran ko. In attabi'u illa ma yuha ilay. Bunato din agarun ko, wayron agarun ko dugain, buat malain kan amoin kya pagwahi kako. Amoin kya waita kako, dil kako, yuahi kako sinallahu ta'ala. Inni akhafu in asaitu rabbi bunal tudin ako mamuka ako bangko sulangon in Tuhan ko amuin binsanaon niya ako ha adlaw dakula amunin adlaw kiyama amun din kabukaan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bangko sulangon in Tuhan ko binsanaon niya ako siksaon niya ako ito Rasul biyarin nawahain kita bangta sulangon in kawayaan sin Allah ta'ala hindi kita binsanaon sin Allah subhanahu wa ta'ala minsan in Rasul amunin kabukaan niya ati katu bihaun subhanallah. Wa nabbaha ala azim sambil piaturunan pa ayat tugaing wa in kadu la yaftanunak anil ladhi awhayna ilaik litaftari alayna ghairah. Bangsa upama ni alon niya amin sungsung nila natud kaulo niya maka natud ko pitna nila. Amin kapindahan namin piagwahin na mo kay mo sambil maka bisara na kau makapagwa na kau amin hinang-hinang sadya gairahu litaftariya alayna gairah makahinang kau amin dugaing atau kan makasuy-suy kau dugaing din sin suy-suy na mo mahinang mo din sin dugaing kabayan na mo hinangon mo wa idhan lattakhaduka khalila ubos na alaw niya inihinangon nila na kau magbagay na kamo lattakhaduka khalila at ini ikaw close na ko kanila nakagad na ko kanila
Walaula an thabbatnaka, bang bukon sadya biya mga piatutug na mo, kau panindog mo. Lakad kita tarkuna ilayhim shay'an kalila. Bang sadya way na mo ko piatutug, na tartan tulong niya, masuk na tud ko makawa nila. Makapagambok na tud ka mo. Tawagan makagad na tud ko kanila, pakabayaan nila. Matayma mo na tud din offer nila yaon kay mo. Idan la'adhaknaka di'fal hayah. Nabangsaw pa, mabat nakaagad na ko din kanila. Miagad na ko, miyaya na ko hakabayaan nila. Pananamun na ko. Pananamun na ko, pakinamun na ko. Di'fal hayah. Kabinsanaan, hakabuhi mo. Amoy lipat manglipat. Kabinsanaan. Hakabuhi mo, lipat manglipat. Wadi palmamat. Iban, kabinsanaan, hakamatay mo, lipat manglipat. Summa la yajidu laka alayna nasira. Pagpuaset wayron nakawakan mo atau akan di nakaw. Ayaw nakaw humuhuat-huat din ka mo tatabangan. At di nakaw in Muhammad sallallahu alaihi wasallam bang siya magad ha-offer nila yadto na di na siya tabangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kiaridaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. In mapatut pujihun. Iban sangliton amurain Allah subhanahu wa ta'ala. Iban in mapatut hinangun suntuan. Ha ibadat amo dain Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ha pagdakwa, ha muamala, ha uno-uno na parkala na amo rin mapatut singuran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabang aon nag-iyan kanyo na insiyayad to bihay ni di manjari singuran in Rasul na ayaw na kamo kumahagad na inyan. Ada kala sabab sin kaawam niya bang imian kanyo na di takasinguran in Rasul na inyan sabab sin kaawam niya atau akan sabab sin panukasin niya atau akan sabab sin kakahinang aon biya mga pioprotektahan niya. Adapun insyaallah subhanahu wa ta'ala inyad tumakawata pangajyan in pagdawa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam way siya miagad pakabayan sin kauman niya. Iniagad niya kabayan sin Allah ta'ala amo yato in piya sampay niya. Bukong biya sindi ka to ununin ka hinang sin kauman naman tin hinangon. Basa hikmat. Di niya kaingatan siya in kaya hikmatan sin kauman namin dia dakwahan niya yaon. Sambil las niya aun biya mga guru biya manawag-tawag. Amuin papahambukon na in mga hataw kauman niyaon di na papahinangon liangan si hagama na oyron damahin ang nilabat malengkan. Amuin sila na in magprotect ha mga kauman niyaon. Sambil sila na in hipagdalil sin kauman niyaon na insyaallah ta'ala di ta na mapahaba sabab biya mga ini kalagihan ta na ini oyron na biya mga waktu ta insyaallah ta'ala continue tarakuman balikan ko biya sin salawat murah-murahan patap-tapon kita niyo sinallahu ta'ala pag ibadat doon naka-ibadat magnasiat besin kamo ibadat tay sabam hindi mo rungog imatod kimi kita besin kaniyo ibadat tay sab sa lago-lago ibadat amo na in mga sila manusya timutuko timatabang amo in maawon in programa ini atau akan di mabugto in programa ini balikan ko besin salawat mangini mabugto na mahunit na in pagsugpat kaniya magbalik sabab di ta na kaingatan mang biyarin ta isugpatun atau akan biyarin ing kahalan niya matawd niya biya mga kahati kon syaitan ini maingatun manasat na mga katay manghuran kami nagtatabang ini bukon di sabiat to biya mga ini badakala imian kami biya mga advertisement ina ka mawirun pag advertisement sa kalagihan to di sa tatabangan niyo supaya ma-maintain pila sin sa din pagbayaran high station ini bulan-bulan di na di na mabadin ng mga 70,000 bihan atau kan on waktu ba tumastas pa depende na ito pila sing katon may pagbayaran di mga biyad to mga 70 pa 80 na tulos ikhlas kami magnasiya insyaallah ta'ala bang manisab kamo tulos ikhlas sa panabang niyo hakar na li'la'i kalimatillah mabilangin jihad sa magjihad ka supaya sa jaluman yun inakamasin Allah ta'ala inasiyat biya ini hasupaya rin sa lumanyot inagama sin Allah subhanahu wa ta'ala hanggang mangu kakitan nakakitab-kitaban sin ahlul ilm atau akan mga fuqaha sin kita o mga bisara nila in pagtuntut ilmo labi siya maraw din hapagjihad o biya tumakabtangan hanggang na ini ayaw kita maususik siya magto yung mga
insyaallah taala murah-murahan taufikan kita o uno nakakahinang sin kita insyaallah taala. Subhanakallah hindi nasyhadu la ilaha illa nastaghfiruka wa atubu ilaik. Ibalik ko in biya mga ilalawangan madto paguro na mo kalasahan bangon mali na mo katon na cheka kami in kami nila mo din ha mga murid mo insyaallah subhanahu wa taala ko magkaang siguro public bitan kanila unin mali ko sabi ito. So di kami mabaya makalong kami kanila katon amat biya mga yangan nangan namo kay mo magsukol kami bang kawayan doon inya to biya mga pangadjian insyaallah taala ayatud ko maluman kamo mag-check insyaallah taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah yadto na in pangadjian sin kita niyo. Alhamdulillah amoin tiap-tiap laong ta kakanapan in pangadjian sin kita niyo magsusung in panumtum na to si mga kahalan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iban si mga kasahabatan niya iban da isab sin kahalan si mga tao si musulang hawak to sin zaman niya yadto supaya kapamintangan na to amo hindi kita niyo madto patumpukan si mga sila amoin si musulang atawa amoin imaagpang sin agama supaya sa jari siya ini lumanyot dahil hindi habawaw sing gumi na inyan tumtungon na to in Allahu Ta'ala in amoy in nagbaya sin paaunon niya in pagpasaplag sin agama na wayron na makatampan kaniya puspuson sing kita amoy in long tahumapa amoy in tumampan way hadjarapat bang Allahu Ta'ala in magbaya inyan palahilon niya lumahil sadya insyaallah Ta'ala. Murah-murahan in mga yadto biya na sinagi amoy ibadat na to dakula pa Allah subhanahu wa ta'ala karna indun hay ni magkabatbat amoy magpahati ha manusia sa plag at ilikal sin dunya ini in asupaya tumarrang in kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan asupaya mahinang palita halawm sin daghal si mga bariman insyaallah ta'ala supaya in sila di laong ta maluhay atawa bukon sila maluhay laong ta ini larakon sin ini iblis iban sin anak po niya in amoy in dahanan nila mamugbog sin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Murmurahan lapay kita niyo rin dito hadto amoy damikyan di daysab kita pasaran sin Allah ta'ala sa babingkatan amoy namaratsaya sarta amin naganggawta sindaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala tanto inyan di maikin pangjagahi sin Tuhan at Rabbul Alamin in mga malaikat niya di magpasad amin jumadyaga mga sila timatayma sin panghindo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Murmurahan mga katawtay manguran tukbal namo in salam dua apakatan amin imaalop kamo hawak to ini insyaallah ta'ala biya mga magrib na yadto in kwan limabay na in wakto na magsukur pakatatan amoy timatawang sin pakaladyaan na to ini ibalik ko pa na to amin maghatam si nini pangadyan na to balik kapag salam doa pakatan insyaallah taala murah-murahan amin rezekian pagitan niyo sin rezeki halal iban mawapat kita niyo ni nagririda ka rin Allah taala. Subhanakallah hamdik nasyhadu la ilaha illa nastaghfiruka wa natubu ilaik birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.